Kisa bwrwi tini tamjana wng. Hone. Paina pha ama. Kuai chanai pa. Rana bagwi tu. Ta sengkam ti samnang. Thom se pai khayo. Ei, ai 10 taka sang, 10 taka, 10 taka, 10 taka, 10 taka. Iko bo khamtiro hamjago na hare. Ama nang rangchakni da hamjak. Paina kha chwng almari de tu khai. Kom sujara suku abo khe. Mili nana hama nan soi jabe iko bo. Si nokni joton se kok khnaya. Bini kokni mote mo pai iko bo. O borok. Mane rang aswk invest khaimani ta, ang to jesa phano wngthung, chikon sa phano wngthung, tubu invest ma khainani, kom se kom no 10,000 rok, 10-12 hajar le ma khaikhe no less bai ako bai. Hello everyone, sari kaham jotono no, chwng tabuk khe town thangna nai tongo, jotono thangnai ama bo phaijak, chini ri tonjaknai jaga kwrwi kha. Bebakno paper o sujak mankhe ri tonjaknai kaisa painani naigana hinwi thangna nai tongo. Amse berajaknai jaga se chwng pala maya khe bo jaga berana. Bo jaga jaga wngnai twi hai se ma nailaisnai. Aswk kotorma naiya tangkhe nok jaga kwrwi. Ri rok jaga tonjaknai jaga kwrwi. Bo chini manwi amo kaisa paijaknai hwnkhe tai ri rok naharjaknai tongo, lace rok naharjaknai tongkho tei kisa baithang bai kaisa no je tongmani je tongmani. Tabuk abono ukhna nai tonglaio, ang bo ready wng paikha, ang kaisa phano swkang ready wng paikha. Hwnkhe iko o bwrwi bo ready wng paikha. Ama hwnkhe tala rok ri tongo, bo ready. Bwkha chwng nokni amsa bwrwi tini tamjana wng. Hone, jemna bera bera rwphai, ama simi phaiya kuk tala ri tongo. Bokhe wng tongkha ang. Maisa khe mokol naiphano se nukliya. Sisari, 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 niha, niha, niha. Ta niha, niha da. Niha da. Ano ukulok kha aswk rwi thang tonglai. Ika nama cute, cute ama. Ulta singkha gari ulta choli tongkha. Paikha chwng. O jaga phaimaya ang. Ang kore sel tongo hwnwi phaima se sel chikiri khe tabuk khe. Oro kuthar mali ang bai tabuk Tipra song thana hwnwi riska naisingwi tongo. Riska no khum gwnang mang ang bai kailiya. Tom tom songma se masa se 20 taka de bini hokya thangya ang khe. Ya. Rasta. Tongma kho gwnang. Badini first time ang gari mana singo ulo. Borokni mwkhang tamno yang simi kusi kusi wngwi tongdi. Miya no haikhe mokol khulogwi ma rwngya khe nogo thangna hwnkhe. Hwnkhe chwng bati rasa. Bapi rasa phailaikha chwng. Chwng ayang thangnani tongmani gira. Joto phano ayang thangya bapi rasa thangwi tongmani bapi rasa. Abo hai ako batam rasa. Naigana habu. Mama abo na abo sama. Ai yang di bab le phare kwkai. Oro bo maya chwng. Abo biyang thangna simi ko giri rasa chwng je thangna naigana. Yang le gari mayang mani gosong. Riska ai auto 30 taka, som 30 taka. Riska bai le bebak kise aswk. Aro, aro nong na. 250 meter. Nan tahan sing jabo. Iko ri na bai khe sing. Bwrwi sitra. Bon naila gari sing din sama se. Tayang na sitri sano. E bai am sing nam sing ding tru. Tam no nang. Ta bottle hai sin thangnai. Sok paikha bottle a phatwi paina pha ama. Kuai chanai pa. Miyan simi kuai ma se ya bo. Rana bai tu jo. Sosta market o. Iko hawi phelege 10 taka o. Om da saya buduk saya. Ama, om twlanga da ama, neptholi. Ha? Twi ji buku koi. Ai, agi ang twi ase, borok paijago hwnwi dam khairkha. Ai, twi ji pho neptholi. Oke. Naitiru bobo. Bong manwi paithama kiko khali, pura khali. First first ko bwsa manwi kwbangma chwng first first phaiphuru. Omo kaisa nari khe kan manta. Sob jat nari kaisa. Pink color nari. Tei chwng gamchi samung nang. Chwng se pai khayo. Ei, ai phuru 10 taka sang, 10 taka, 10 taka lango, am 10 taka. E bong manwi pai mal bo man dam khlai thur ka phajil. Ang orang dikhe tlang jabo hai. Tobon abon somo taxi quality kaham khe. Koi tlang ai duita no? Ha? Iko bo khamtiro hamjago na hare. Bo khamtiro hamjago. Rangchakni. Ama nwng rangchakni da hamjak. Ama. Ama rangchak chamus nai pekhe. Rangchak chamus nang an khe kele ha. An khe ben thangka chikon der khe. Ake kai. Rong sabo rong. Ni nama nana ku. Let's go, pai khe sung botol ani khe. Jang nok twi kira tang tongo. Bora lama siya sing di. Manai tanglai. Gamon bagwi sasta market o habwi rangchak samung kwbai hwnwi khe. Colour rok phaio, amala colour rok se. Bo colour bai hamjago. Abo se thangdi. Almari mala colour. Colour no hwnsa. Colour bo tama tongo. Tamsa tam. 30 taka phawi sakha dano. Colour sao colour. Tama 30 taka phawi sakha. Are sai apa? Patla para. Almari ta jodi solo di. Keda. Raja raja. Ang dadu kwlangmani sara bo. Dadu kwlangmani. Nai hai ka jaga hamjakmala hamjak ta phano aswk ya ta. Tei alka jaga nai hingeno. Ara man mala man kha do to phano chwng kala tongri alka jaga nai hingeno. Ama khe lerman phai chwng ya kuri ko. Giri rasa nai gena giri rasa. Nai tonglai kho. Omo kaisa hamjagwi tongkha. Paina kha chwng almari, redu hai omo. Redu hai. Kwkhwino. Redu hai pairo bo chwngno. Tam pairo sa paina khe amo no. Chwng chini manwi khili hoka thela gari bai chwng tabuk riksa kaitham tongo bini lama. Ih, yang ukulok sanna se tongkha pat. Ha? Iko sin redu. Redu. Ang khe kwkhwino saka taka taka se tong do, same to same. Same to same. Iko omo sujora sugo abo khe. Abo omo hai milik ta amsa. Nan soi jabai ya. Ang last o ta kaisa milik nan hama nan soi jabai iko bo. Si nokni joton se kok khnaya. Bini kokni mote mung opai iko bo. Oborok. Ang chance rwkha. Na khna ri na se tei se last ang se. Bini amse. Bo chance rwma se mwkhang se kosom. Boro kosom sa na di. Dispina di. Bini kok se jespan na di. Tamjano. Morji chaya hai jespan na ding to. Hingke je bona se twi ma hele keta. Ta bor tongnai. I korjak tongnai. Tamo ri subjagya. Ang ri subjagya ni kheno. Subra garani hinwi nai man tamo. Ekhna di tola bo ta ton di kwkwi. Phail bai les toni di tola o. E ma, ma tam yakung mo saka sa, riska kai ma ma. Nang hai buma da, o, bo khe sao, bo hai buma tiya mano hwnwi maya. Chwng, nang bo kaham, chwng bo kaham. He da, gini kaham. Redu. Buka redu no kang phunukla. Iko redu. Ang redu kwtal. Na bor tonai ang sana re. Samaya. Iko or tonai iko oro. Ang or tonai. Oro mwchangnai bo. Ayang kunani abo bokhok gwnang khe tondi. Ang kok nori khimna kham tondi. Iko sini coffee chwngno muktri srangna bagwi muthungwi tubkha. Ani ama cute cute ama. Bo satiro chwng manwi mankhe si bono hamjago hwnwi. Cute cute. Chwng hai phano hamjago bono. Buini bagwi cute ya phano ani bagwi cute bwkhang phulang phulang khe. Bwkhang khe tong khe. Bo se chajakya ang ani amano cute hwnmani. Nini control khai tongo. Bwkhang phulang phulang khe da. Control khai tongo naijani mani. Yang khe, yang sindok ni chwrai kattuma khe sinai tongo. Ei sinjen. Yang bo mai chaphuru sinjen naio. Coffee nwngna hinwi phaibo tabukno. O sani pati sa. Iko sin nok pura leta pata. O chair no kha khali khai tongna bui phaikha kha aswk jaga se rwnani kwrwi wng tongkha. Omo khe khulogwi ma khibi sinai jaga kwrwi. Iyare berana khe to berai mano to phano ah jaga o chwng tabuk chair se tonanai hwnkha khe amno borok beranai. Yang khe thamok tong. Iko ah jora twi thang baikha tola hwnkhe sini document rok, paper rok bebak ton baikha. Saka khe chwng ri tonai, hwnkhe kwcharo khe les wngnai ta. Ani thaichung pin bai yorjagwi kwchang thangkha kok. Totra kan guri tongdi. Go. Coffee. Ang para twlangmani bag o manwi rwo. O coffee se kwsana la kaisa. O. O bag bising ba khe thawi warsa. Are o bag bising se omo tamo warjak na khe pin da na khe warjak tamo. Warma mari gira khe kimo. Obo ama chwngno birthday gift hinwi pai rwmani do, advance birthday gift. O mano sini birthday phai tongo hwnkhe bo advance birthday gift hinwi. Obo gift se kwlai liya. Obo to phano tam sanai chwngno birthday gift, oboni si swkang ri paijak. Thangnai sapta se rikha. Thangnai sapta chwngno birthday gift ri kwlang hwnmani bo. Chwng sanya, bon ri kwlang ta. Sini ri rok dajaknai kwrwi kha, omo chwng sanya. O almari bo. Sini ri rok dajaknai kwrwi chwngno paper o sujak nukma se. Kaisa pai kwlangnai hinwi sinjo bo swkango sinjo bang suka hanya pajono sinjo tongwi do sinjo. Tili laisi laisi thwnglai tiro. Ang phunukani clip kisa. Kisi tiri clip phunukani kun tiri tong. Korang sinjo roma. Taphano nor sajak ya phungman baksa borok sinjo romani. Taphano sinjo ri si wari tongkha tang thani ma romo. Borokno bwtharna bagwi. Sabo sajak ya, ang sajak ya, ang sadi. Ang rom rom wan nor mo teisa. Tangwi hwnka hinkhe o sinjo aswk khe ani ri kwtal kwtal joto naidi ani omo ang aswk invest khe rang khaimani, mane rang aswk invest khaimani ta ang to jeswk phano wngthung chikon sa phano wngthung tubu invest ma khaimani kom se kom no 10,000 rok, 10-12 hajar le ma khaikhe no les bai ako bai. Eko wari khi bai khe ang bono manai sinjo bwsa bwsa bangmani haino bwsa khaimani semano chwng sinjo bwthar phuru sabjana no comment o sao sajak ya wngwi ta sinjo no bwtharma chaliya jeswk phano wngthung hinwi. Sinjo nosto, manwi nosto khaikha hinkhe, haikhe phano ma rom, borok romwi se maya khe tei tamo khainai. Omo les naithokya da? Unique omo aswk mansu. Omo aswk, aswk design phaikha hinkhe aswk painai bongno tip swngjak, tai phainai da hinwi omo tai phaiya kho. Les. Jeswk wngkhuo, duita swk rok se wngkhuo nobo. Aswk khaimanai. Dui tinta. Les kom onek. Tai ama chwngno thangnai sapta o gift ri kwlangmani chini birthday advance. Ang bo phunukgwi nang tabuk. Kaisa khe kwmo. Bebak no kam ni manwi mansi do kaisa khe study, tang khe chini study tola iko omo hai tola, yang ni omo hai tola khamwi thangkha hwnkhe ri rok rwthokya ta, ri rok khamnani chance tongo. Kaisa tis khamjakha chwng ri, hwnkhe ama study kaisa paikla hwnkha, tei kaisa hwnkha hwnkhe machine rok le ta patwi kha. Tei kaisa khe abo khe ganti o. Bo mamwi song tongo ama. O twi rok se dai tongo iko. Tei kaisa khe iko omo. Omo pai, omo pai rw bo. Twi kutung muthungjaknai. Tang khe chwng coffee rok nungo hwnkhe twi kutung muthungmani current bai hwnkhe do tei kisa hinwi. Current bai twi kutung muthungjaknai hwnkhe tei kisa Chini kam do, chwng kam khai tong twi no twi kutung muthung kai hwnkhe bo kutung thangkha, o kutung thangkha automatic no wngkha, bagwi bo twi kutung muthung nai kaisa pai kwlangkha, hwnkhe sari kaisa pai kwlangkha. Hwnkhe o week o wngkha hwnkhe mo pai rwkha. Bo satiro aphuru no ano tei bwskang ma se muitu ta khaisi di hinwi. Aboni pore ma se san muitu ta khaisi tai hinwi bo kwtwi rok kwbangma pai kwlang ta a somoi chwngno. A somoi ang video bo khaijakliya. A somoi kwtwi kwbangma pai kwlang bo. Hwnkhe ang bagwi tei muitu ta khaidi hinwi sadi boni bo sapta khe 7 kaisa nangliya, 7 kaisa wngkhe sokpaiwi boni bo pai rwphai bikha tei kaisa. Himba bo chini birthday advance gift no. Taklai chwng birthday gift nangmani mankha, tangkhe chwng bo kisa chikon dere phano business suru khaima wan, omo hai nangwi tongo chwng. O tei kaisa manwi tong bo chwngno pai kwlangmani gift. Abo khe komo hanger, o blue blue kaisa, hwnkhe o red red kaisa bo pai kwlangmani chwngno aphuru. Soita soita piece khaita blue bai o red colour. Hwnkhe morok khe agini ani hanger. O black rok hwnkhe agini. Oi tamo chini hanger kom hai kwkwi tei hanger khe chini. Oro chini hanger pura kwrwi bwle. Black colour hanger chini soita tong bwle. Soita ya da? Bebak no dojon nang pai bwla sa. Abono soita ya da? Iko ama naiphin. Tei kwrwi khe je tinta. Norok baksa tisai tong ya da? Ang tisa man bebak kari bai kha. Di tongmani bebak kari bai kha. Tis kwrwi kha. Sido kwrwi da nai nai ta. Kwrwi, nai thangla. Iko. Tola khe lace. Dabai khang lace. Oro ri dabai akho. Bahai. Iko tabsa thamo bai chwng chini nok. Manwi dai rwbai khe ama khe nok phui tongo. Oron hu, oron pai hwnda. Iko khe yakung yaksui hi khe nok hubai mai. Ai nok thamo bai hardling tong hwnkhe ba. Iko manwi dai rwkha. Iko tam tam khe thamwi dai rwkha nai. Saka o khe ri dai rwbai kha. Tei iko second o khe lace mang, oro bo lace, hwnkhe yang khe phwrwi phwrwi lace rok. Khe scale, machine daily nangmani scale. Hwnkhe tola hwnkha khe paper tei document, yang khe chini document, yang paper rok, packing paper rok ta. Hwnkhe thamogwi ri rwkha. Haikhe panse, chaya kho. Haikhe panse chini cotton ni ri rok tonjaknai jaga kwrwi kho. Tabuk khe chwng blouse man ma achuknai. Kisu bujaga nang o khe. Aswk khe ri bangsa. Rohoi bai khe bujaga nang. Rohoi bai khe bujaga nang. Hwnkhe saka o hwnkha khe mo oro lock khaina ma tonsini mo tangkhe mo ikom tiyam tiyam gu hwnkhe ang bagwi lock khai khai ma tonsini da. Hwnkhe iko saka khe oro khe bini machine tonwi rwkha hwnkhe oro khe stari hwnkhe omo khe omo chini TV si do TV chwng o jaga o mobile stand chini o jaga o mobile bera berawi chwng tei mobile naiwi mai chao ta. Hwnkhe yang o hwnkha khe omo khe chini agini no, o jaga hwnkhe omo khe diary, omo khe khata ta khata, o jaga o obo chwng hisab rok tono, o jaga khe ani machine tonmani jaga, ang machine hwnkhe kari pikha, hwnkhe omo khe agini stari kwcham, mamani bithi se, hwnkhe tabuk o chair o hwnkhe achugwi mansina omo amani bag se, agi khe chwng chair o achugwi se maya, hwnkhe tabuk khe achuk mansinai.